6 февральда хакас телевидение алтон жыл толча. Пске мында тоғынған амға тұста тоғын шытқын кізлерге сағынчабыз сырырге арлы көрігішлер по ұлық таңық. Постелінің көздігілер көріп алғаны, түрен тіліні эфирді істіп алғаны, прайзына керік болыр тіп сағынчабыз. Бүнгі көздігіні пстың пай шығындының тұзылынып сырырге дебінеді біз. 1959 жылда 8 февральда Хакасияда орындағы телевидение пастағызына эфирге сыққан. Ол күн амды пстың тархынның басталғынна саналша. Алтон жыл арасына телевидение тоғызына көп неме алыс барған. Ең бастап техника сарының. Маға 30 жыл мұның алында ботоксқа келген кізе, прай сюжеттерді киноплонка сорырға келіскін бастағызын. Интервьюны көп базарға шарадыл бажын. Бір-бір жары минутаны артық немес. Пістің архивті кинокамерінің сорылған менің бастағы сюжеттерімнің пірсі қалған. Мен пен көрігілерін таңыстырға сағыншам шүйт күріс селенит шүчін оқының. Аның адып сағыншам көбізіне таңыстап олар. Удай істін паршы ақылғын жүтісті Лөненің ады, қайдағда марғыларды ұтып алғын деп. Лөне, қажын ұсығар күрістің айғыз? Мен күрістің 4-й классын ұсығар айғысықым. Қайды? Национальный школы. Кім болған сенің бастағы тренері? Басты Виталий Бексенович Бурнак, аның үнкен Николаевич Тимиреков. Амды қайды күресезім? Ам спортшы школады. Қайды ол школы шоқтап ер? Ол школады немес, спортсменерді. Кім мағат күресші, таланты қаларды. Қайды ғымарғыларды саға келіскен аралызырға? Пужыл Россияға жүрген, второй бұл барған. Аның аты бұл Россияға жүрген, первый бұл барған. Аның международный турнирге жүрген, первый бұл барған. Қасағы қорын алғысын? Нам. Амды сен спорт ұзы адын алшышы боларсын? Выполнил, а не еще белгіліктер. Андағыда болды сен спорт ұзы, пүнгі марғыларының нонимы сағып шасын, ұттыпаларға жұмыс бар бұл сен? Сөйін көлігі. Қайдеда ұттып қалды. Ол тұста мен пүшіктер пөлінді тоғынып, қызларының ақырсымық сұрғыларын бүгірге келіс шығымаға. Сырының қайыңарға ана андық жоқтызық. Мен бұтырады, бұтыры пастағызын ұздаватсы болғанның зар жұртық барым. И пастағызын сығары ирелін барчепсі біз. Пятый этажды, и самый полмудағы комнатыды, квартира біздің. Там сыр старт порчи. И стеналар поставил челды пустом, прай пустом порчил он был. А на хырга строителер, да строителер пске икинчи стена знит пергенер, а икинчи стена дает кен был за толку бердечуго. Соус челдан с челган, да хочет сух прай то порчи и потолок там соус алапчи. И пустом палер кчи и палер чача хсту за пустом ахчи больничный дала минуты рагисчи. Соның пастағы видеокамералар алып пастанар. Қайдық нек білдірген тоғынарға, шоқ тұзығларына ұзын арық базар оңдай бол барған. Соның беті қам, үнітін телевидінеге көрілген камералар қайдеша заңар пыстың көздігілеріні. Чепрай тоғыстар компьютерге айлен шытқында, піске де тоғызыпсты олзарензар алыстырырғы келіскін. Пастып диви кассеталарға амды санық камераларға суыршабыз. Хакасия ең бұрнады санық телевещаниге кірген регионарның санында. Аны хостер пстың республиканың ең арықы дашерлерінде телевышкалар тұрғызылған. Амды пысты қажанда Хакасияның көздігілеріні көрбен жерлерді көршелер. Шайғы пасталарына Хакасияның прай аларына Хакасия қазына телерей компанияның іскіргілері шидерлер. Бүйін пыстың шындының алғаны көздігіні пысты амны көр, пастапсығын көрікшілерге өнетінші тіршебіз. Картоев, халарлар, түрттас аларда олардың жерлерінің танығылық орнарының ар көздігіні бастағызына көрірлер. Бүн сырының қайыңарға түрен шербістің танығылық орнарының ар кестегі көздігіні сығаршабыз. Мұндығы ескірігілерінің кемініп шытсың, болған асай пыстың шербіске қайқап шасың, шоны бұсқа өрілчезің. Ис Хакас шоны еңпай, шонға тұзызын толдырызның көст бариған ағын соғыларының пірсі. Аның қаста де өнінді Хакас алары тұрғылып жалар. Олық ес сұқырындағы тайға шеріне ең шағын алар аразында түрттаста дерға керек. По сондайлығатты алға мұнды тұршатқан түрт күзені қостырып ергенір.
Мынаң бағы хая варом. Мынаң дағы ар өле. Улға ялар веде үс барғанды. Ана сейтен еткен бірай уға неметовка жоқтуды ұтуынып салғанар сейтен ерін. Үйкәрек болған сейтен бірай. Қайдық жетік. Шыртаск. Түрттас, бұрынғы тұстың мұндық керечелері хәкәс жерінді толдыры. Бұда орнарда андық танығылар шетіседір. Чепуалны натып санерға шерер. Першон чүртерға 1905-30 жылырды колхоз тұзында шылысыған. Бастап тізін мал тұрла, отсапшын орнар болғанар. Түгді закон бұқтырынды, аттырлы тұтырлырымды болсағадың, даже тұрлырда жоқ құқтырымды. Орындағы ұлықшастық шон құт астыр алтында алтын табылған тіп шоқтас шыңнар. Кем ол шыл парған алтынға шейдін гінін кепіл шейлер. Тастар ғайылардың, овалардың ренді кізілер жүшкін ұс. Анын ічем неме зұрышын ұс. Қайты кізілер жүші ол жыңанды ұл қайығыд. Айчамның абады, че пірі іпчілер балы жоқыт жүшітпістер бәт жүштір. А все же авшақ. Кілтір күріге, кілгенде кепші, соғазында күрсуқ түшінчелер, нұнойма болтыр күрсуқты түсіріптір. Апартеніме жоқ болтыр, құрғы болтыр жүтіптір. Ауыл құрғы болған болар, ақтында болған болар. Ол ұры 30 жыл алтын тоқ, шебірге 8-9 жыларда болған ема болар ол. Ауылардың апшақтары екізінің үрі фәрстір. Ол екі епші екізінің неме жақ олдыр. А ведем ол алтында алғанды, мұна алды тайы жыңдар ба. Аға мөйме түпшелер, хайди түпа түпшелер қойзу қоға керек болған штоле. Олар екпен апшақтары жоқ алған. Түртті салының құсы ұға пайшерлер. Тайға шағызлар, ағын соғылар, мұнда шүртсі алынған түрлеріні қажының сұғары азыр парейлар. Абам, сүген тұқшан мұнда, сүгенге балық толдыра кіржім. Анын олара қысы, мен аттығы мен ачыржым. Суыржылы, сүйек сүген тұқшан. Ары бетел ағыржым, балық айта қайтары, балық тұба жаңырынды кізі. Ола сүгенге толжым, барды бетел ағы. Ана шоңарын күлбе түсті жаң, оғастарын торып, амбары сатығы жүрсін. Бұх іс сұхазында тұрша пазы бір хакас алы Картоев. Бастағызны ісін ол ор садын ал шүршітінге төпілдір бірші. Чол мұнды қажының жұртан Картой Кайнаковты қызның адын алшүршіттір. Ол мен прадедушкімнің адының. Ады Картой болған ма? Картой болған оқса. Ол Картойев аунан адал барған Картойыңыз ол. Ол ұлғал болған қайта-қайтары. Құрыңның мұнды ұрттың алы отырғынлар. Дүйтің ақтының дұғары бұға кере, бұнчыға кере отырғынлар. Улугал болған. Картоев улугал болған. Еледі хакас ротары пүшірдің сыханар. Барға Яковтар болар, ебазы қайтық жұнды. Қызылғалы Кайлашаковтар болар. Мұна сыхан. Кайлашаковтар ебазы қайтық. Базытан мұнды, Тақтараковтар мұнды. Шөй базы. Кен ары бұл басып қайдар улугал болдыр? Ұлыға алықтыр, ұлығы жәм жоқты түттен алып, рай ұлыға алып болған түсімінді. Кізі көп отырған түсі. Ана сахоз, қалқоз болғанда Сталинде барыптырлар. Анда көстірілер. Анды қалқоздан, сахоз, қалқоза көстірілер Сталинзерілер. Ұлыға алықтыр мұнда. Арыз дүрттаса көстір. Арызы мұнды. Ұлықшон пос алының кейбірі бен мұнда естеніп шыртан болса, шетел мұндық кішіға аларда тұтылбен жа. Еде Картоев алды, ең қалған сайық барейғын тұралар толдыры. Кайнақтыр мүне балылар, абы келер бен оқ, мұндық жат келер мұнды, үткенір мұндық,
чатлыпке. Түгі-түгінің тоқ үшкен балалар тұрдымындары барысқыныр. Абыз жүзімінді түрен түгіне, пүшіне түгіне. Тақтыр ақыптыр бұл бұл жаңмай. Абыларының аты Иван болған. Ұлғының аты Мұржас болған, пүшінің аты Сұрыс болған. Аз армия барғының шүт біріған. Үнді көп көзір шүткен. Пуш жерна күзелік білт падапшалар. Пуш алғыс тұшатқан тас қостыра. Ана ұлығылар өрекін тас тұпадышын қолтырлар. Пу орнарда шестік ерген кіздер ибзер нанчатса, Хайдида путасты шестіктің сұшчың ұсқыстыр. Миске хузухты аннан хоси сал-сал жаңнар. Амда өрекін тасты шонда арлапшалар. Мында ұлығылар қырен жесті қаналығы тасшушысы ұлынапшам кішігді. Бір конвертіміз алшылар, өлі пешені мінді. А мұның же жүршетілер, бұ зарин зарылдыры қойзаз да бар бізі, бұзақын зарылдыры қарштойыз да бар бізі. А мұнда арылдыры қызласып зарылдыры. Ну, бір әкірістік, бұл әжірді жылып тұршылы жүшіл. Немі? Мұнда абашыны лігдастап шелер, сек-сек. Ну, мұның алында тадырдыр, біздің қақастыр немі? Айран араға жақ, тадар араға жақтың. Шет жон амында ұмтытпен жылар, сүріні абашы тастапен жылар. Немі? Қабақ дедің шысайларым. Бізде дастеге келісеміз. Мұнда обязательно бұл местный кіздерді, пілкішкен кіздер біз немі? Постоянно тастап шөп, селек тастап шөп. Елі біреш ес алтысыл жезің берілдірі. Үшінде елі қырейін жерілдірі бүді. Сілердің сағызың арды, бұрынғыларды, қайдық орынларды бұтастырды тұрқысыңны? Мен сағынғынды бұл давынышным давынады шолковый система доқ болған болырыл. Китайдың немі садық еткін времеді. Тігізарынды бір жерді бар оқ мендік тас, аңызы шуын арық тас. Ол тоже, видимо, сағычым направление қайдарыды. Садық или армияның направлениесі болған ма, жерді морша легі башысы, или армия тұрқысы өлші. Ну, мұның алындығы армия жер болды. Шулы көзсің направление зағықшы мен аның. Күзе, өте переводет болды направление жы, примерно. Күсті, күзе, примерно түй арық сөздер. Білмейтім, әде болар, направление болар ол. Нұғаты, неме, бұл направление неме түкен долуғылар, неме, обязательно өмінтік жердіға деді секті жаң оңды елдердің. Тек жерге тұрғызыл бағын жыл. Хайди жазып жалар тадар аларын пістің ибі жіктір. Оларына көрсің шүрікті естек, амыр бұл келше. Білшесің, хайда тадар ибі тұрша, анда пос жерне шоңын ақын жатқан, өбекілері бістің шозақтарын тастабен жатқан шоң жұрта барша. Картоевті, мұнда күшік ал жықты, түрт тадар ибі жегі амда бүдін тұрша. Анды шын шылық түсті бұрынға дағы оқшелей түшті парша. Ибарасындағы тұдыншың немен о, ұрықы түстірдің пістің түсға шеттірлер. Оларының пүйінгі күнді де тұзылын шықынары көрінше. Пүскенің тәдірі бінді түрше піскен мұнды шыштан? Үнді Анесі бізі, барға ақып Анесі, Петровын. Ол болзы бүдірбен болар? Кем аны бүдір? Аның абызының, дедізінің. Ебі. Аның ағызының? Но. Абызының абызының? Абызының, но. Ұлық абызының ебі тадыр. Аның неже жыл болар бұл тұры бүдірлі? Білмейін, қанжы бұрш азыра, екі-үшіске жағын. Бұл тадыр ебінің езін ұлығылан барған қызыны туғанары Ағбанзар жүрдерға барып істерлер. Бұстары шайғызын келіп, мұнда шұтып алшалар. Олар бұл ебі жекті ағы ұжылары тұзында қоқшелі тұтшатқаны оға мақтығылық. Бұл тадыр ебінің езі Ольга Ивановна Чанкова. Оланың тая базының пазы, тая жесінің тұразы.
Инже Баргаяков роданың кызлері бұтырады шұштанар. Амда оларның көлері ұрық шерлер жетара барған. Чепу тадарибы оларның өбекілеріне хумартқы шелі тұрқалған. Аны сайыр хакем тедінір. Аға қоса аларды қалған мұндық ебі жектір, амда әйлеріне оға тұзы болшалар. Вера Андреевна Покачакова Путадарибин кызластын картоевсер көсір келген. Әді көзір кізіз жоқты бірінер? То аттың дарчевсі, то трактордың дарчевсі. Ақайдық сақсыңа нартысқалығы шарт қызар? Ебжек ет бол бен жепсі. Ақшы жол. Анаң ағылғамыз. Жем ұлық болған. Ақатып бүйде немедірге білегоқ керік болған? Да. Амаңдар же, есқаңдар барған аны еттірге. А ненже шол болар бұтадыр ебіне? О, бұға ұрық. Ұрық абамның абызы. Нің ебізі ұрық аға жыл. Ағас әркті бізі тұршайныз ол. Кемнің ебі бұл? Менің абамның. Абамның абызы кертес бұлтыр. Аның ебізегі. Фамилия жағанды болған? Покачаков. Мұнда кейбірлік жон шұртап шақар тойф алды. Пазы бір таңық, бұорнарда тағайлерінің шоғылы паршаты жығынар ұлыплар. Арғы зәкір, ұзың арғы жа болу қару мұнды кезі қару бұр. Түн арғы зәкір кім? Кезі кел бұдыр қайда да қапша бұрай. Арғы менде күні кеші. Шағынсы бұл көзі немес. Мұнды бар ұсқын. А мұнда алдықтың сық келесің, алы мұнатын сық келесің. Арғы зәкір, алақтық бар ұсы бетей. Кемді таң қызлерін көрішін, кемді оларының шоқтасын. Ауыстың тұрды болғанды бар ұсқынар. Амында кемді жоқтыздыр. Менде олардың үмітімізі. Сезінші мінді. Есіктің ұқыр соқыр түсінің арманда. Аңылар барлы ұсқынарым. Дайыбым жоғыл. А дайыбым олардың шоқтасын. Аның нөйім жоқтасын? Дайыбым жоқтасын оларың емізінде үнді ұсқын. Аңында жоғын Аллах сұпызы мен. Ол қызлардың жоқтысын ол тағдағылардың? Ая жоқтысы. Жоқтысы олдың. Стол залан арды жаң. Аны мен біра білжің бүді. А мен қайттың көл жаңы бірін. Барлы пысқын ұрын бір бірай. Аныға бар шығын боларлары? А пышақ бар пысқын. Не вазды зоны ол неме жоқ оларын. Бұл келінді бар пысқынар. Түрік сұғыт нымақтардағы алыптар, адашын боларлар пыстың жерді иледі ақшатқан ебінік суы жақтарыны. Картоев алдағы тағдан ақшатқан соғынан орындағы шон қажанық тұзаланша. Мұлтық үлікінге кер шон пұсу жақты алып, образтар алтына тұрқышын болтырлар. Саған бұл жерлерді шұртапшытқан түл, әдөк пұсуғының күзін пілше. Олығылар үрекінер, тер алдыр келзен болғанар, сұры қарық шуны қазызды. Кіші жек болғамандырды. Құласты, неме? Құласты үгінші қойқа Ел ұсында мал болжан. Олмаларды қада сүр. Бұл сүгдезі бал немес жаңдарынсы. Ауы үрекін мұнда кем болған арина. Еме. Ол үрекін мұның қарағын жүнчан. Мен бұзуқтан. Қараға тұзы күшелір еп, азын ойма тұзы бұзуқ. Сир кетсен, неме, шымжақ сұғы. Найды көпсіпсен, неме, пасақыр шымынан. Көрінші бұл қарасуғы ақшатқан орын көмістің тасталып бәрер. Бастып мұнда өнетін суғаларға орын іптелген болған, флягылар тұрғысып суғал жаңынар, амды көмістке суғына аларға ойып ол бандыр. Малыр бұрай депсіпсенер, а неме, бұл тұрба неме барынсы, кішелік ұзын тұрба болған. Мистолом ремезінде саттық ұсқаныр, абықшы ек тұрба, неме. Мен неме шам, амалыр кепсе бар пселер, неме, ақша берез алжыңдар. Мейтіне, ну, кем мұның суғыз че. Ерче тұз,
үді қалша шының қылей. Перкелген шон, ненжі сөпсап бозның сонда тасты барыпся. Хажанда суғзар әлі кірдігіне мұ тасты бұң арденір. Олғылар әді көрістемдер. Мені көршелер бағадың. Бұл мұсыр сарнекті. Суғзар ағажанда қынмен жемендік немі. Полинек Баргаяков Хасханчол. Ол кызластың қалырлар алынзар парша. Хол кузның нахазылған шолының ұзыны 4 километр же. Ана кербінезі Полинек, орсада Владимир Баргаяков, кербінге керек канаваларыны шол паршатқын кызлар сайып барып спазнартып, өнітін бұл шолыны бұтыртыр. Ана пархазы пыстың шонда саблы кызы Николай Терентич Баргаяков. Бұчал дейтір аға кызлар бұлтысқын. Позна етпен. Рай қолдың еділгін шол. Рай қолдың еділгін. Верхас кестан кетші ұқтырдыр. Бұл кестан, верхас кестан кет. Сонжук ашыптыр ұқтыр жәкірдір. Рот, олар қарғалар дозы. Анаңда басқылары келіп, болсын ұқтырдыр. Тігзерсің, ентіртің кетші ұқтырдыр. Ентірке қарғалар чепчек чек ашыптыр. Той дейдіртір анаңда басқылары. Болсын ұқтырдыр. Бұл шол нұға керек болғын аға? Почал бы? Я. Потому что кызлар чужим надо шлибра джизе. Почал кирек болган. Потому что почал дейт бэзэ. Кызлар мынынжа жүрлер. Бу канавны тадирлер. Одырлер. Потому что... А что канавны притегізе киспэзін сымны тұржын. Ол мынды чол еткін. Чтоб кызлар да мынды чүргізерге. Чтоб олар канавы киспэздер. А то канавыны кесе канавы сайбақшаныз, аны тұқтерген етірі керек, сөвіреме, қатар арға керек. Кызластын қаларлар алын сарпаршатқын шол хринді ақша күшік иссул. Аның қасты да сыбы арық. Сыбы көпеш барғының ар бұлар? Сыбы жоқ олар да бірде. Жоқ ба? Саңайда тігінік. А, тігінік. Я, тігін. Сыбы да тапасыңандар кезін. Ну, ягодылар бар анда, қараңы, тонық, анаңда басқалары. Кішік іс суғақ шей әмінді? Кішік іс суғақ шей. Бартықден іс қаршызы түшелір. Анда барты картоевтан келген іске қосыл бар шей. Анда олар перегбөтшелерінің ағбында барып селір. А іс тені нұға қаде адылғын болар ол? А білден жам іс. Іс тақты ол немен ұзым. Богатство нужен. Испай. Испай. Из тех жир. Но по сутун тайгазе, хайда тар пай тайга. Анда хозу, анда тингат, нунг ага сангай маге, ага иде, хозу хисе, анда сангай ло хозу агазе, паска хозу курта пасар. Но прежде всего лихазден, курт мачанте. Саңайды құзуға қазы. Құзға, істай қазына, ерқасқы істай қазыр келе ұқтырдыр, базата қазыр бер құзықтып, еміндар қиындырға жөн. Атығы ұлы кесе бар жаңдар ұқ. Нұанды ұлы істай қазындар, нұанды нұғатылырдың қынмайдың ұқтырдыр құзықтерге. Құзықтерге берді, и қалба келдіңдір. Қалба бұқ істай қызына, бұл кісігі істай қызына кетсендір. Бұл кісігі қызына паруқ қалба, но нұғады бері кетсендір. Тары ташықта қызына кетсендір бер. Иссу қазында тұршатқын пазы бір тұңға қасалы қаларлар. Қаларлар ол кәм келген ұзы бер. Как его? Кедиеков. Аның ротыры қаларлар болған. Аны советский власт тұрпырғынды Картузов етсілғындыр. Ан бұл қаларлар Картузов ол барғынал. А Картузов кемі адын адылғын? Картузов? Анты Кедиеков кізі болтыр. Аның адының адылғын. Аның адының адылғын барғын. Анығда мұнда алар Картоев, Картузов ол барай кізілер атарының адылғын? Кізілер атарының. Баста мұны Чанков кізінің адының
Шаңуңдан базар кеттірдер. Ана ол секретарьдер. Ол алырға пешкен кіздер. Шаңуң сөсті бас болдын. Ерәдін шыткен әрін көр. Ол кәшті запчық дияков. Немәте аның арын бас болдын сәр. Менің театым басылыңар. Кәшті өз. Менің атым. Ана олды кәшті өстің сары. Картуза валц келген. Мында түрен өскін кізі Николай Терентьевич Баргаяков тұраларына көршірші, алдағы кізілерінің кепу алды қалғанын сұрастырша. Ескінді мында жұқтан кізілерінің көбізі басқа шерлер жер күс барып сұрлар. Алды пісті кізі жұқтап жеді. Тұғда бір кізі мында, мұттығда, етігді, ұшым тәрсіпай пісті кізі жұқтап жемінді. Қазылар бар, бір айлар дегізер барлап сұқында, қызласыса барлап сұқында. Апастып көп болғанында. Кемдер шықты жыңдар? Чанковтар шықты жыңдар мұнда. Барға Яқыптар, Күші Көешіптар. Олар жоқ олар. Бұ тоңға қасалы болған ма? Тоңға қасалы болған бұ. Мұнда бірде орыс қыз жоқ болған, немістер е жоқ болған мұнда. А пастағызын кем беріш үшкерге келтір? Карачаковтар кетті, нәт кетті Еқіптар келтір. Ана Карачаковтар, анан Баргаяковтар, видимо, Картоевтан келген, анан Окачковтар, самый сонан Чанковтар келтірді станциясықстан, бүйінгі станциясықстан. Олар Чертековтар, Черпаковтар ғарынес болтырлар. Ахай, мұны пұш жерде ертпар шатып, алай қайды, мұндық сілік жерде шықталымдаларыны? А білмәс қайды, наверное, сілік жер мұнды. И бір ғырында так, ағастар, и қырамаға түсен мұнды. Қармаға чатчан қыз-қызын. Едем ай, мұнда инсас қыжан олдалар. Күрттәс, Картоев, қаларлар алы, қайдық сілік жерлерді тұршалар. Ашырғыстық шынға мұндық естік жерлерді шүрттерға, балаларын өскірірге оңдайлар шоғыл. Чепірсәрінің мұнды көп шын шұртан болса, ұлық шол қосты болған болса, қақас жеріпістің мұндық сілік болғыңыздықтары, педөк шүрікті, қызықаран, өріндір болар шықтырнейм.